Sia dam maw? Dam e. Kei ka min Theu Theu hi ngei. Ko ZPC Media pana Sia Lampi le Sia Suan Khup ko hong na hun. Ko hun tomno khat nei nuam kai ciang bua hun na ngah dia. Tun question khat kong dot nop pen na min bang hi a cih le na innkuanpihte min hi zongin thu tawm khat maw hong gen inla, na tenna le a tawpna tu laitaka na nasep bang hi a cih hong gen na te hoih ding hi. Kei ka min pen Nang Sian Pau. Ka innkuanpihnu pen Cing Suan Vung hi na. Tapasal nih le tanumei guk Topa in hong pia in ah damkim lai zong ei. Tutakin ah Tedim myone, Tedim myo paw Lawibual ah om in ah, Lawibual veng ah UPC pawlpi 10 kum in ah na na phuan in ah, tu in ah inn 30 le inn nih kipha in ah, member pen 157 na om in ah, ko tu lai sia thum pha in ah, kei tua a senior pastor a sem lel tak hi ngei. Lungdam maw ei, tua bangin ko hun kingah maw. Kei zong, siapa zong nang thu kiza mahmah e maw, Kawlgam sung bek hi lo a, ya US ah zong minthang mahmah lai cianga hih bangin hun nong ngah thei kei tawh ka hunte angtan mahmah e ngei. Tun question khat kong dot nop khat a maw. Tun US ah nong paina khat veina ahih mana, bang pen nopsa pen hi a, tua kei le na nopsak lo pen bang hi a cih nong gen thei dia? USA khat vei kong paina hi in ah, hong pai kik leng a nopsak dan pen ka gen dih om san lai vak in ah. Tu lian in ah hih pen nuamsa pen ing cia zong nuam, hih nuamsa keng cia zong ka gen sawn dih om kei, nuamsa gai ngei. Tui zat la nuam ei, mei zat la nuam ei, an nek la nuamsa ei ngei. Inn zat, lupna zat, hi ta leh tui zatna zong nuamsa gai lel ngei. Khuasung vahna zong lampi sia in mawtaw in hong singgawp ci om het lo in ah nuam mahmah lel ei. Tua ciangin ah hih gam sungah kong zinna, mawtaw neu zong zui in ah, tua ciang bus zong zui in ah, vanleng bang zong hih gam sungah nih vei tak na na zui ing in ah, a vekpi nuamsa mang ngei ngei. Lungdam maw ei, tua bang. Tun Sia Suan Khup in question teng a dang hong dot ding om in ah, tua hong dong le maw. Kawlgam sungah nasep khawmpih nih hi a, Sia Pau tawh muh theihna kitakin lungdam a sawt lo in ah, thai ciang Pate Ni hong tung ding hi in, Pate Ni thupha Topan nang tung hong tungsak hen la. Amen. Nuam a sa semsem in thupha hong pia ta hen aw. Amen. Hallelujah. I vekpi in hong pia hen aw. Amen. Amen. Holim khop ding tawm khat, nong gen ding mipite tungah, Zomite tungah nong gen ding ka lunggulh uh pawlkhat om in ah, Pasian thu na muh dan, kum bangzah na phak a Pasian thu um, tua khit tak ciang na nuntakna sungah bangzah vei kituiphum cihte, hong gen lecin lunggulh ung ei. Pasian thu pen tangval no khua ka phawk theih teh Tuiphum pawlpi a lut in ah, 1972 kum takte Jesu hong gupkhiatna lungdamna thu na na sang thei ngei. Tua ciangin ah 76 kumin Kha Siangtho tawh kidim nuntakna, kamtuam pauna na na ngah in ah, tua pen tu dong mah nei suak lai ing. A dang Topan hong behlapsak lai hi in maw. Tua ka ngah cil kha baptaihna pen tuni ciang dong kikhel nai kei. Tua ciangin ah 78 kum bei lam takte Jesu Khrist min tawh tui na na kiphum in ah, tua bek mah tu dong a mang suak hi mai ngei. Aw, lungdam ei. Pianthakna na ngah khit a kipanin ah Pasian in nang hong piak Kha Siangtho letsong dinga na kitel, bang lam dan na mai tam cih nong gen thei diam? Pasian in talent pen tampi tak hong pia in ah, ken bel met bawl kim thei lo zaw hi mai ing. Bang hiam cih leh kha ka tan zawh pen pawlpi a tuama ka om takteh ka pawlpi mipih ding om loin talent ka hawmpih ding om mel loin ah, hong bukkhuksak hi mai aw Pasian in maw. In sermon zong pia, hilhcianna zong pia, tete la khawng zong phuaksak maimai. Cih khawng hi in kha la zong pia in ah, khuang tum theihna talent zong hong pia gawp in ah, khat veivei a kul ciah, cina khawng zong a dam mawkmawk om maimai e. Tua tak ciang mite kha baptaihna i ngetpihte maw, kha baptaihna nga kam tuam zong a pau om e. In talent bel tampi tak hong pia hi mai thei gai lo phial ka hiam aw khat hi vaw. Thupi sang e. In la lam tawmcik le khat gen khawm le hang, la na phuah pen kum, na phuah masak penpen la in ah kum bangzah na pha tam, tua khit tak ciangin ah, bangzah kim na phuak tam, nong gen khit theih le lau hoih in ah, bangzah phuak a, tuate sung pan a lungsim hong lawng pha deuh cih khawng om hia? 72 kum ka pianthak a kipan la Pasian hong pia in maw, tua kipan la kiphuak to neknek hi in ah, ken la bel tampi tak phuak lo e maw. Kha in hong phut ngawh piante pawl bek hi in, dawng 20 kim khawng cingin te tam khol kei e. Aw, lungdam e. Dawng 20 kim ah nang phuahte a tamzaw kei bang ka theih tam peuhmah in ah, i gam sungah, ya, Dorcas te unau Cingsante sak cih bang pawl ahi zong, tua takte thukhung la cih bang pian, hon khat Topan sathau nih sak mahmah, i gam, pawlpi Khristian mite, Zomi mite ding Topan hong zatsak nakpi takin lungdam hi. In ah, Pasian na na sep zawh kum 30 kim a pha nai diam? 86 pan a kipan maw. In 32 sungah lut ta. Tua sungin ah, tuiphum zah cih khawng, tuten mopawi na bawl zah khawng, na ciamteh kha tam, nong gen theih le la hi maw. In ah, a lamdang diak a Pasian in ah na lamdang nang tungtawn a kilatsak khawng na gen deuh, na gen nop deuh khawng nong gen lecin. Tu bang dan a gen pak dih phawk pak nei kei bangin mate, tuiphum bel ei leh 300 val bang phum ning in maw. Kha baptaihna ngah kawmkawm zong om in. Tete letthat pen sagih kim khawng ei leh hi bekin te ken tam letthat lo. Aw. Tua le Pasian na na sepna sung evangelist ci mai ni ei, pawlpi pa evangelist, pastor cih dan na sepna kawikawi ah, a mun zaw deuh in ah khua bangzah ah, innkuanpihte tawh om ngei na hia, evangelist sep sung, pastor sep sung cih bang ahi zong, tua takte, local ah, section ah, district ah na kihel dante tawm nong gen thei diam? 86 kum district te na full time evangelist dia hong lak uh. Ua kipan kum 2 sung bel kiban zin lel in maw. Kiban zin in ah tua kum 2 khit takte makaite na hia Lenpang lam Tuidil ah hong koih in ah tua innkuanpihte tawh kum 8 sung om. Tua kum 8 sung om khit takte 96 kum takte Tedim ah, Tedim section pastor dia hong khin leuleu in ah, tua kikhin in tu dong om suak hi mai ing. In ah Lenpang lamah Hualngo unau sanggamte kiangah Tuidil section pastor dia hong koih uh hi in maw. Tua kum 8 khit takte Tedim ah piang. Tedim ah tu dong om suak. Aw, nang Hualngo gam khawngah tua banga Pasian na sem, Pasian hong zang ci leh Hualngo pau khawng, Lusei pau khawng nuamsa mahmah ni te maw? Pau bel i nal dih haksa mahmah ei. Zang phot kei leng maw, ki-awk kikkik lel. Zat mun dih thupi sa hi. Tua le, kei tung pan, a tawpna lamah kong dot nop lai ah bang hiam cih na seppih, i seppih hong nusia tampi tak, hong nusia tampi tak om ding ci leng, na seppih lawm le gual na phawk zawk deuh ahi zongin, hong nusia khinsa pawlkhat na gen nop bangbang, tuate tawh kithuah in tua tawh tua lai ci ahi zong, na gen nop deuh, na phawk deuh khawng om le hong gen dih ve. A dam laite i phawk zawk san hi thupi napi in a site phawk zaw se zel vengin maw. In ka pianthak cil in ah Sia Hau Lian Kham te unau, Sia Lian Bawi te unau maw. Tuate khawng tawh pianthak cil in kilim thuah pen in zong phawk mahmah ing tu dong maw. Tua ciangin ah hiah kha lam ka pai takteh hong nusia sa mah hi Sia Nang Do Pau mete. Gawngmual a Sia Nang Do Pau. Tua i nungzui in ah amah hong pattah hi mah ing. Tua pan ka phawk mahmah thu khat bang om hiam cih leh, ei nasem laite ading ah theihhuai ka sak mahmah. Siapa nung ka zuih laitakin ah kha mangthang bel a vei mahmah khat hi in ah, kha sim phial a hong zin ahi ve maw. Sia nang lo kho man maw, na sem man maw, na khasum la kham lo dia ka cih leh, ka kham kei zong a hih khualzin nasep leh gospel pai pen ka nasep ngiat hi in ah, kha in hong phut kei phial zong ka khasum sanna kha dia tuat ka hih ciang a, tha ka ngah bek ciang hong zin hi lo in ah, ka tavuan a tuat ka hih tak ciang a hong zin zel hi, a cih bel thupi sa ing. Tua ciangin ah tua bang dan ah a nung ka zuih laitak khat veivei ka hawmthawhna hon khat om in ah, ahi zong ama dinmun a ka din takteh a siangmit zong ka bat loh lam kitel ing. Tua hi takteh tu tak a ei Pasian nasemte ading ah, ei hong makaih ei sang a siapi zawte ahi zong i hawmthawhna ahi zong i awl lohna ahi zong a om phial zongin ah, a i theih zah a huh a tha i piak ding cih sim loh pen hawmthawhna le awl lohna peuhmah tawh pau ngei het lo a i om ding. Amau dinmun ah i om takteh i phak loh honpi khat na na om veve hi cih pen, siapa tungtawn ah tenkhansa ka ngah thu i mi kimin thei le zong hoihsa ka hih ciang pulak hi ing in maw. Ka kiphawk thak thu tua om hi. Lungdam ei, phawk ding, gen ding tampi tak om inteh ahi zongin ah, kammal thupi, naseppi hong pantah, Sia Nang Do na phawkna nong gen, khangthakte ding hong thupi sa ing. Hi na, hiah Sia Lampi, laitakin ah ZPC a youth pastor ka neih laitak uh hi na, amah zong SBTS ah PhD candidate laitakin amah zong hun hoih hong ngah thei in, amah tung panin ah holim khopna hong zom lai leh cih tua hong lang ei. Aw, sia, tua le hun pha i ngah theih lungdam in maw. Kei kong dotnop khat ah Zogam, Kawlgam Zogam ah hunbit Pasian nasem in ah ei lam a diakdiak in ah bel pawlpi biakinn cih ciang ah na kisem in ah, tu laitak nang i nasep deuh dan na maban nong gen masa dia, bang hi, bang lam hi deuh hiam, hunbit Pasian nasepna maw? Pawlpi sungah bel innvak thungetsak a pawlpi mite thupha piak, tua bel pastorte ading ah nasep thupi khat in tua ting. Tua ciangin ah pawlpi mi ahi uh hang un ah a piangthak nai lo le Kha Siangtho a nei nai lo zong honpi khat kiom veve in maw. Israel mite Egypt gam pan a paikhiat ma uh a vun atsa honpi khat a omte uh hang, gampalak ah a piang tawmte vun ki-at nai lo ahih tak ciang a, Jordan gun hong kan uh ciang uh a Gilgal a khangthakte vun atsak a ve maw. Tua tak ciang a amau Kanaan gam nuam tak ah a luah thei pan uh ahih mah bangin ah, khangthak i pawlpi sungah Khazih a vun ki-at nai lo, a piangthak nai lo le Kha Siangtho tang nai lote ading ah kum sialin camp dan pen bawl zel bel thupi ding ngaihsun ing. Tua pen i maban ding ngaihsun ing. Tua tak ciangin ah siaten pen a omsa pawlpi zong kep ding hi in ah, a omsa teng bek tawh lungkim lo a behlap zawh ding zong thupi sa san lai zing. Gam mial veina pen cikmah hun ah i khiat het loh dia, i mangngilh het loh ding. Kha in hong phut bek ngak loin eimau mah zong i kivei tawmsak tanghial zong thupi sa ing. Tua ciangin khamangthang kibehlap cih khawng, Pasian hong behlap ciangah hong behlap ahihte hang, khaici pen tuk tawh khal tawh vawh theih za vawhvawh ding hi mai. Guahtui a lun ciang po ciang po ding hi lel in maw. En pen i vawhvawh ding tuat lel in, i theih lai hun i ngah lai in maw. Tua hi leh a sawt lo a Kawlgam lam hong zuatsan ding, Kawlgam hong ciahsan ding, pawlpi, na pawlpite kiangah zuan ding, innkuanpihte kiangah zuan ding in ah, hunbit Pasian nasem na hihna tawh vision kici mai ziau ven. Nang na lunggulh mahmah tua danin sem deuh ning, tua kipanin ah cih dan deuh khawng, gentehna i Zogam ah tua danin sem leng kilawhcing deuh vente aw cih khawng maw, na lungsim ah na ngaihsut deuh khawng om hia leh? Lawhcinna lian pen Pasian nasep hi ci-in mu ing in. Ahi zong Pasian in ah lawhcing taka na hong sep theih nadingin ah ei omsate kipumkhat tungah na sem hi ci-in mu ing. A masa in ah sia nih le thum i omna kipumkhat thupi sang khatna, nihna upate zong tawh kiho tuak kulsa ing. Thumna pawlpi mi teng tawh kipumkhat a, Solomon in ah Jerusalem biakinnpi a lam laitakin ah singat ging, sek ging, hei gingte kiza lo ci sese ciang a maw. Kipumkhatna le kitheihsiamna, mawh kimaisak zawhna a omsa nasem teng le memberte kalah a omna kal Pasian in member pen hong behlap zel dingin um ing. Tua kipumkhatna bel pawlpi tekah i kalsuanpih ding thupi ka sak khat. Nihna ah bang bai ta leh mite hong sang thei, hong sang thei kei zong, lawhcinna amah om kei zongin ah siate deuhdeuh in ah pawlpi omsa bek ci lo a, a om nai lote inn zong a thu ngetsak a lungdamna thu i va hilhhilh kei leh min thei a kisak uh hang kithei vet kei. Min tel a kisak hang kitel vet kei. Eimah mah zong hi hangin pawlpi sungah kum 30, 40 bang om hangin i theihna kibehlap lo hi. In i muhna pen a kibehlap lo hi. Tua ahih manin ah ei pawl sung bek hi loin pawl dangah zong lutlut mai a thu ngetsak a lungdamna thu va hilhhilh mai pen i maban ah i sep ding tavuan lian khat hi dingin ah ngaihsun ing. Tua hi leh kei lam panin ah tawpna ci ni maw, dotnop tawpna in ah, no a mi masa zaw deuh a senior-te vision lianpipi na neih gawp uh hanga leitung ngeina zong a kum tam zaw deuhte mah zong hong paisan zaw deuh pahsa mai cia maw. Khangnote a dingin ah hih ci danin ah vision nei le hih ci bangin ah sem le uh cin cih dan khawng khangnote nong hopsawn nop, vision lianpipi tua dan tua dan hi cih dan na gen nop khangnote a dingin a diakdiakin ah maw, tawm nong gen thei dia tawp nadingin ah maw, kei lam panin ah. Khangnote a dingin pen i khangno laitak le i kum a tawm laitak, i khuak ahi zong i lungsim ahi zong ngek in maw, thuciaptehna thungaihsutna zong hoih zaw a ve. Tua hi tak ciang pilna zong theite pilna mah lut tantan hoih sa ing khatna maw. Pasian nasem veve pilna neite i nasep leh pilna nei lote i nasep i lawhcinna pen a kui tun dan kibang thei kei. Ahi zongin ah Pasian a kiniamkhiat mahmah mite nasep pen pilna bek a suang mi khat in bel ban ngei kei. Mawte, tua hi tak ciangah Pasian a kiniamkhiat ding khatna, nihna pilna tawh kop ding. Tua bang dan nam nih kop mite nasepna pen Pasian i zat bek, pilna nei lo Pasian zat bekte sang kui tung zaw veve khat in ah mu ing. Tua ahih manin khangno laitak pen pilna pen nakpi tak zon ding thupi sang. Nihna ah i khangno laitakin ah i aw zong tungin i aw zong hoih. Ahih teh i aw tungah i aw a hoih laitak Pasian phatna la sak tangtang lel dih hoih sa hi. I kum hong tam leh i aw zong teek in ah, i aw pen kui tung nawn lo in ah, i hu tung nawn lo mate. Tua hi tak ciang i khangno laitak pen i tha zong dim, i thadim laitak i aw zong hoih. I aw hoih laitak mah Pasian a deih i piak dih pen Pasian in deih veve in um ing. I teek khit ciang Pasian nasem a i zinkhiat hang Pasian in i teekna a deih hi lo ve, i thahatna a deih ve. Tua thahatna pen i khangno laitak bek mah a om ahi ve. Tua mah bang i aw hoih zong pen aw hoih mah tawh Pasian phat dih pen Pasian in deih in ah, Pasian phat veve i hang a siamte sak le a siam lote sak pen i lungsim hong zawh dan kibang lo khong ahi ve. Kei bang Topa'n la dawng khat dawng nih hong pia in ah, kei phuahsa cin kei tekteng ka sak sang, la siamte in hong sa leh min tha ngah zaw ahi ve. Tua a la tawh amau a hoih tawh hong kituai tak ciang a mihing lungsim sukha, khaina sem a khitui a luang thei bek, Jesu a kimu thei bek hi in, khangno laitak pen Pasian a dia i hatna, i hun, i aw, sit het lo a kipiak kei leh i teek khit takteh kisik nop hang kingah nawn lo, kisik thiam nawn lo. Tua maw ing. Tu khit tak ciangin ah khamangthang veina i cih zong pen khangno laitak mah i vei kei leh i teek khit takteh i tha in cin nawn lo i cia maw, i veina zong kiam, i lawpna zong kiam. Tawm a ciante hanga pen dim zo nawn lo, ful zo nawn lo. Khangno laitak mah khamangthang pen i vei theih ding ah hanciam hi, tua kihanthawn nuam hang. Lungdam ei, le na hun hoih tampi tak, thumanpha tampi tak nong piak. Tu-in ah Pasian nasem i gam sungah, i pawlpi sungah zaw deuh in ah, senior lam hi ta. Ci leng nang bang tun i gentehna in zingah Thai ah Pasian hun pha hong piak dong pension kuan ding cih khawng zong kiza in ah, dena hi ah Sia Lampi hong dot mah bangin ah khangnote di kammal hoih honpi khat nong vaikhak mah bangin ah naseppih nang i lawm le gual ci mai ni maw, i senior zaw deuhte, hong pension san khinte ahi zongin, hong pension lai dingte ahi zongin, tuate na vaikhak nop mate, pawlpi sungah panlak dan dei zongin, khangthakte muan dan dei zongin, i lawm le gualte, i khan le gualte tungah thapiakna, khangham lamah thapiakna bangci bang na nang lungsim sungah veina nei cih tua tawm nong gen lai mai diam? Huai tha kipiak dan dih zong i gen vat dih thei tuan kei vengin maw taw. Ina Pu Buai ina thugen Tulsa khangham mite, mi masate mangngilh kei ni ci pen maw. Tua pen online pan na na phawk, na na en kai ve. Tua thupi sa hi. A hiang tuang lim gen lo leng nang na kum tam ta hi ven. Zong hong ciam min cin maw. A hiang khangthakte a din tua pen thupi sansan lai dih hi cin ngaihsun kai ve. Tun i pawlpi sungah pastor nih le thum om ci ni ngei. A kum tamte a kum tam mah bang vua pen Pasian gam ah le kipiak dih pen haksa sa ta uh maw. Ahi zong vua Pasian gam ah le haksa a sak uh ciang vua pen pension lak dih pen haksa sa zaw sansan a ve. Bang hang pension lak dih haksa sa hiam cih leh a kum uh a tam man a ve. Na sem zo nawn lo ahih man vua pension lak dih haksa sa zaw a ve. Tua teng kikal piahtena pen pawlpi khempeuh in i phutkhak danin mu ing. En tu laltakin ah i teh dingin ah thupi ka sak mahmah Zangkong ah Sia Pau Khan Ente pawlpi ah. Amah a kum tam in ah biakinn pai dih haksa sa in ah pulpit pan a thupha piak ding a leng pen kilen a pulpit ah kikahpih hi in. Teekta i tak ciang a deih bang amah zong na sem lo kisa lo. Pasian na sem zo lo bek hi lo in leitung na zong sem zo nawn lo i tak ciang a pension lak dih kihta. Bang hang pension lak dih kihta hiam cih leh i nuntakna pen pawlpi tung mah kinga in pawlpi in hong piak 1000 2000 mah tawh kinungta i tak ciang a tua tawh kipelh leng pen i nuntak dan dih kikihta i cia pension lak dih pen kikihta semsem zaw sop ai ve. Tua bang dan lungsim a om loh nangin ah, tu takin Sia Pau Khan Ente a beisa ama khasum zah tawh a sih dong pen Sen Din pawlpite in vaihawm in ah, ama nuai-a a kum tawm zaw a hat zaw pilna neite ama muna tavuan la to in ah, a khasum san pen khiam loin a tavuan pen a lawmte ap thei ve. Tua bang pawlpi ah pen cidamna om sa hi. Tua ciangin ah tu takin ah America gam sungah a nupa un hong zin in ah, Sia Khen Pau te nupa maw, CMBC panin ah pension kipia in ah, CMBC local in ah a khasum zah tawh pension pia ve uh. Tua bek ka sak a leh khatvei lam Atlanta kimu ung in ah, tua lai-ah bang gen hiam cih leh, Sia Pau a kei a local pana kei khasum bek hi lo in ah zum panin zong pia lai hi ci mawk ahi. Hi in America gamah local mun nih sawma khat thu, sawma khat piakna le a zek dan thu gen ka ve maw. Tua lai-ah Sia Khen Pau le Sia Pau Khan En thugentehna zang den ka ve. Tua pen ka galzak bek ka sak leh Sia Khen Pau in hong gen takteh a na thupi lua na na hi. Tua hi tak ciang tua teng tawmah pension kipia in ah a nuai-ah kum tawm zaw a hat zawte kah to in ah, pawlpi lah tua pension late pen a khasum zah tawh pension a piak uh hang ua zawng zaw cimawh zaw ciam tuan lo tu dong maw. Thupha ngah zaw sop. Tua pen pawlpi cidamna le khantohna khat ahihna mailamah ei Pasian nasem nih le thum i omna kum tamte pen pension a lak huai leh zong a limci deuh mah tawh pension piak mai pen amlai pawlpi le amlai pasate adin cidamna thupha khat hi ding hi. Cih pen ka muh thak khat hi. Ei ang kei zong pension nai kuan ta i tak ciang hih uang gen lo leng hong sang thei tam lo ding ei cia maw. Kei ang sung vai khawng gen a sakhak deuh lau kei tak a gen nuam lo ve. A hiang hih thu kei gen ma peka Sia Pau Khan Ente pawlpi in ah thu na mu maw. CMBC Tedim a om CMBC pawlpite in thu na mu uh in ah a khasum san zah tawh pension paisak. Thuneihna pia nawn lo hi bekin a khasum san pen khiam lo. A sih dong ciang pia ding hi lo. Pawlpi in pen thupha ngah lawh ding hi mai. Cih pen ei pawlpi sungah tu takin ei general i pupi Pu Buai zong pension hi in ah, tavuan a full a neih laitak khasum bangzah sang hiam? Tua en a a naseppih board vaihawm theite in ah ama khasum san zah mah tawh pension paisak leh pawlpi in thupha kingah zaw ding. Tua mah bangin local dangdangte hong tua bang dan etteh in ah kalsuan hi leng pen pawlpi in thupha kingah zaw ding. Cih pen ka muh dan hi in, ka muh dan pen ka khilh leh Topa le a za ngai khempeuh in hong maisak leh ut pah lel ing ei. Lungdam ei, pension vai na veina nong gen theih nang lah hampha hong sa ing, tua takteh a za ngaite zong hampha in ah ei bylaw bawl hi leh bel tua ci bawl lian leng hoih vak mah tawh. En sanggam nu Thetheu in a ban hong zom hen la, a khupna lam hi piansak ni in ah tuni na hun manpha nong piak sanggam nu Thetheu ahi zongin nia Sia Lampi ahi zong a lungdam cih tua ZPC media lam panin ah lungdam hong ko sawnsawn ung ei le. Sanggam nu Thetheu in. Hih bangin hun hoih hun pha hong ngahsak ka lungdam mahmah. Lungdam ei leh, a kuamah ciat tungah Topa'n thakin thupha hong pia ta hen.